Hej, siemanko, to Jonanek i witam was serdecznie. Dzisiaj tak z ranka po robocie zagram se w koda. Coś online. Ja łączy mnie z usługami. Ponownie trzeba uruchomić coś tam. No, nie daj prosić się. Czekajcie, uruchamia się ponownie. Mam nadzieję, że się szczytało. Oj, oj, oj. Okej. Zrzuty sobie zobaczymy. Co tu mamy? Spoko. Tył po... Okej. Zejść do tego osła. Podoba mi się twój entuzjazm, żołnierzu, ale zachowaj go na szwabów. Aha, odrzucone. Te rozkazy trafią do kogoś, kto będzie w stanie je wykonać. Oj, oj, oj. Powiedzcie Rido, że nieważne z kim się kumpluje, jego poszukiwania mogą poczekać. A, srać to. Srom to i mam to kajś. Tyle wam powiem. Czekajcie, ja się przyłączę na lepszą kamerkę, znaczy na takie coś. Tam wiadomości mnie nie interesują. Zabójstwo potwierdzone. Czekamy, aż się wczyta, rozumiesz? Mamy impact! Zabójstwo potwierdzone. Dobra, okej. Idziemy, obejrzymy, co nas tu czeka. Municjony. Obejrzymy. O ty Franco, ojeju. Ojeju. Ich hab ihn! Zabójstwo potwierdzone.
Oj, oj, oj. Mamy ładny wpieprz. Ładny wpieprz dostajemy. Ja cię kręcę. Potrzebujemy wsparcia! Kuźwa, na kogo je w płot. Ojojoj. Ojojoj, tłuką no szpetnie nas tłuką, jak mnie tłuką. Wróg ponosi ciężkie straty! Przebijcie się! Zwiat w powietrzu! Ojojoj. Coś jest nie tak. Chyba nie ta broń. Czekajcie. Oj. Kurde, mi to z rana nie idzie. Po robocie. Jeszcze mnie zabił. Łamiemy ich opór! O, ja cię kręcę, muszę się rozdrożyć. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Zabójstwo potwierdzone! Aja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 j. Niedobrze, niedobrze. Zwiat w powietrzu! Ale idziemy dalej. Rozumiesz? Nie przejmujemy się i no ciupiemy dalej. Myśliwiec nadlatuje! Kryć się! Ja nie wiem, jakoś tak Wrogi z rana. zwiadowca jest w powietrzu! Pakiet wsparcia zniszczony! Brońcie strefy zrzutu! Kurde, co jest grane? Mam w ogóle taką broń. O! Obejrzymy to. Polską broń. Ojojoj. To nie jest to. Czekaj. Ja. Czekaj. Nacierający skład! Ajajajajajajaj. Ach, ja sobie broń wybrał. Co piękną broń wybrał. Niech mnie szlak trafi na miejscu. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Jak obejrzeć te polskie? Uwaga na bramy! Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Kurczę, no. Szpetnie mi to idzie. Naprawdę mi to szpetnie idzie. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Zabójstwo potwierdzone! Wrogi zwiadowca jest w Po co powietrzu! przybliżyłeś? Niepotrzebnie, żech przybliżył. O, pozdrawiam jednego widza, co na mnie zagląda. Ajajajajajajaj. Kurde. Naprawdę tak słabe wyniki. Coś. Ruch koło stacji! Zabójstwo zanegowane!
Kurczę, blady. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Oj, to coś. Coś widzę, przy następnej rundzie trzeba porobić, bo porażka. Stracisz paru dobrych Ajajaj. ludzi. Wyciągnijcie wnioski z tej porażki. Ojej. Ruch na ulicy! Uwaga na bramę! A to chyba kamper jakiś. Kurde, jaki wynik. 3 do 18, ja pierdzielę. Ohoho, ale siara. Ale dobra, jakieś tam punkty mi wpadły. Żołnierz. Nie to. A, no te trzy mam odblokowane. Ciężko sprawa. Ciężko sprawa. Kurde, po tej... Jak po robocie, po nocce to jest zero jakiś słaby. Nie wiem. No, ale... Próbujemy jeszcze coś tam oblukać. Kurde, już się spać chcę. Ale no to jak to po nocce. Czekajcie, spróbujemy ten. Zabójstwo potwierdzone. Daj z siebie wszystko. Ja prawdopodobnie będę musiał sobie pada wymienić. Ajajajajajajajaj. Ale szpetnie mi to poszło. Naprawdę szpetnie mi to teraz poszło niesamowicie. Co on to zrobił? Kurczę blady. To idzie jak krew z nosa, niech to szlak. Potrzebuję osłony! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Dostałem! Dostałem! O, słyszałem go. Słyszałem go, ale myślałem, że to... Co mi są? Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Ja pierdzielę, co jest grane. Amunicji! Nadciąga ostrzał moździerzowy! Ewakuować się! Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Brakuje mi nabojów!
Nadlatuje myśliwiec! Kryć się! Potrzebuję osłony! Dopadłem go! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Zwiad szuka celów. Leży! Zabójstwo potwierdzone. Przeładowuję broń! Zwiadowcy są w powietrzu. Mamy widok z góry. Rzucam bombę Azon. Leży! Pakiet wsparcia jest w drodze. Broń strefy zrzutu. Puść na ukrycie! Nadlatuje bombowiec na niskim pułapie. Zrzut ładunków zapalających. Do diabła, koniec amunicji! Nadlatuje bomba wroga. Kryć się! Niepowodzenie. Wycofać się do linii obronnych.
Ja fajnie. Ja tyle wam ciekawych... Sorki. Ja tyle wam ciekawych rzeczy opowiadam, a tu się okazuje, że ja miał Zabójstwo mikrofon potwierdzone. wyłączony. Daj z siebie Także wszystko. sorry. Sorry bardzo. Wrogowie w bunkrze! Kontrolujemy! Zabójstwo O, zanegowane. ładna broń. Już mi się podoba. Ej, ale ja też akcję odwalam. Ja pierdzielę. Wziąłem mikrofon, wyłączyłem 10 minut bez mikrofonu. Ja też jest udane. Sorry panowie. Naprawdę sorry. Ja to też mam łeb. Kurde, patrzę na czat, tu mnie zabił. Cholera jasna. O, jakiś Polak ze mną gra. Dobra. Powiedzmy, że tego nie było. Wróg leży! Czy blady. Tam snajper siedzi. Straciliśmy przewagę! Jak on się nam wyspinał? To bym mógł się zapytać. To nasza chwila chwały! Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Zwiadowcy są w powietrzu. Fajna broń. Mamy widok z góry. Bardzo mi się już podoba. Bardzo ładnie. Już mi się to... Dwa ostrzał moździerzowy. Dobra, podoba. Zabójstwo potwierdzone. Strzelamy z baterii głównej. Pozycja celu potwierdzona. Jeb mnie pe. Ale też siara zrobił, nie? Mikrofon wyłączył. Są w okopie! Czekajcie chwilę. Są przy braku samolotu! Nie mam naboju! Zwiat w powietrzu. Z pieskiem, miśkiem. Ciao misiu, ciao. Przynieś mi szczęście. Misiu, przynieś mi szczęście, no. Patrz tam, kają mu iść, misiek. Cholera, koniec amunicji! Misiu, gdzie mam iść? Co? No gdzie mam iść? Gdzie mam pan iść? Daj, misiu. Tu tam, popatrz, tam są. Widzisz tam? Tam są widzowie. Zwiat Ja? szuka celu w tym terenie! Ale nie lizaj mnie. Musisz pomóc grać. Cholera, koniec Co? amunicji! Świetnie wykonane! Dobra robota, żołnierzu! Tutaj gdzieś. O! Gdzie pokosz? To damy. Pomachaj mi tam.
Nie, bo mój słuchawki utarł już. Czekaj, no czekaj. No, widzisz jak fajnie. No, co ty? Tu popatrz, tu jest kamera, tam jest misiu kamera. Tu jest mikrofon. Tu on pada, zostaw mi pada, nie lizej pada. Co, fajnie? Tu pan gro, widzisz? Pan tu gro. Piesio na strumykuje. O, łapeczka. Ja ci powiem, wiesz co, lepiej się będziesz prezentował, ale nie wstydź się. O. Tak, wiesz? Treju, żeś ten mikrofon mi przywrócił. Teraz same hałasy są. Wiem się, misiu, nie przejmuj. Co w kadrze? Cię nie widać. O, już my są. Corki. Corki trochę strumyk mnie wywaliło. Zabójstwo zanegowane. Oj. Kurczę, szybsza od danej gry akcja. Pierdziele. Ja nie wiem, co oni mają za szczęście albo chęć wymieszczylania. Zabójstwo zanegowane. Straszno mają uciecha mnie celować. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Kurde bele! Mocno, bardzo mocno gra. Zabójstwo potwierdzone. Super. Dobrze. Kurde! Pod nogi będzie trzeba rzucać. Naprawdę. Kurde! Balans. Mało jest tych. Jebnie pedał. Gdzie trzeba to dookoła oblecieć. Tam za długo siedzi. Osłaniaj mnie. Na balkonie! Zabójstwo potwierdzone. Kurde, prawie bym miał dwóch. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Ja pierdzielę. Panie, prawie bym miał dwóch. Ajajajaj. Zwiad szuka celów. A ja szukam zwiadu. Obok posągu! Zabójstwo potwierdzone. Danach beschäftigt Kurczę blady. A przed chwilą mi tak fajnie szło. Znaczy fajnie, no. Idź. Ruch koło posągu!
Weiter Boden! Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Zabójstwo potwierdzone! Zabójstwo potwierdzone! Kurcze blade. Wróg koło czołgu! Oj, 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 oj. Kurde, dwóch. Psy pierońskie. Idę tędy, może tędy mi się lepiej coś uda. Pierońscy kamperzy obesrani. Co za kamperiada. Ani z tej strony nie idzie przejść, ani z tamtej. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Zabójstwo potwierdzone! Zabójstwo potwierdzone! Wycofać się! Przygotować się do ataku! Kuba, siema, siema. Siemanko, cześć, cześć. Kurde, co oni za manewry odwalają. Co tam, Kuba, słychać ciekawego? Celownik optyczny. O Boże, mi jest to potrzebne jak pieron. No, włączcie ten mecz. Bo by już pograł. Za chwilę idę spać. Trzeba się po pracy wyspać. A Kuba co miał napisać? Znaczy co miał zaznaczyć? Nie miał jak Friday. Miałby Friday, jakby wygrał. Jest szczerą osobą. O. I to jest ta mapka. Okay. Ostatnio miał jak 20... Wygrałeś i miałem 21 kili. No nie sprawił mi frajdy. Przepraszam, ale nie sprawił mi frajdy. Czekajcie, może papieroska sobie odpalę. Żeby na live'ie nie zasnąć. Zabijaj wrogów! Zbieraj nieśmiertelniki! Ruch na lewej burcie!
Zdejmiemy ich opór! Pedał. Granate geworfen! Ich hab keine Munition mehr! Co za gości. Los! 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 Kurde, pakołek mam. Nie wątpię. Kuba, sorry, ale chyba wątpię. Nie mam formy jakoś. Nacierają przez prawą burtę! Przy schodach! Dzięki. Zabójstwo potwierdzone. Kurwa mać! Perfekter Schuss! Ich glaub den ab. Ja. Już się tak rozgrywam. Ciekawe, Drogi czy to się zwiadowca zapisuje jest jako w drugi powietrzu. live. Już się chyba z godzina rozgrywam. Nie no, w ogóle po nocy nie spojek, także wiesz. Mamy ruch na górnym pokładzie! Pany. Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Werfe Granate! Ruch na lewej burcie! Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Pilot myśliwca w drodze. Podchodzę do celu. Zabójstwo potwierdzone. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. Ostrzał moździerzowy! A, to fajnie, Kuba. Nacierają przez lewą burtę! No mój najdłuższy live to chyba był 8 godzin. Żyk. O, ponad 8 chyba. Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Ruch na dziobie! Gib mir Sperrfeuer! Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone.
dwóch. Prawa burta! Zabójstwo potwierdzone. Ajajajajajajaj. What's going on? I don't know. Ostrzał z baterii pierwszej. Jebobut. Pozycja celu potwierdzona. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy wstrząsu. Zabójstwo potwierdzone. Fuck it. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy wstrząsu. Nalot Fritz X w toku. Da drüben! Kuźwa. Są przy szalupach ratunkowych! Zwiat w powietrzu. Szuka celów. Pod dźwigiem! Nalot Fritz X w toku. A, kaj tam na Czech. Powiedz mi, kaj tam na Czech. Zwiat szuka celów. Porażka. No niestety. Tarcie nieudane. Wycofać się do punktu dowodzenia. Niestety. Ojojoj. Nic, którą 11. Dobra, pany. Nie okończa. Trzeba się iść wyspać. Potem może wieczorkiem coś opanuje. No nic, dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Fajnie, że się wpadli. Troszeczkę rano. No i co? Nie wiem, może coś wieczorkiem. A, dostałem coś. Może coś wieczorkiem będzie. Zobaczymy, tak nie wiem, 22, 21. Coś tam spróbuję opanować. No, trzymaj się, Kuba Ginter, trzymaj się. To chyba by trzeba było... A, strom to. Wyjdź, tak. Dobra. No nic. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć. Kończę to już. Pora idź spać.